سيزيش جوزم سيلومياني مزورة نمس دايم تمايان نيلتو انتمايات أشكم ولان لزارت النار جوزم ساندلوس زدغاني كبارني قبيلة مزيغن كتمورة دي كتالانين يسمعون نكراني غير مناغ مساني مزيغن أما كي ننسى خفي تقبيلني ناسن أتزاناتا خفي زناتن سنيجا خفي زناغن الرقش المزمود خفي مسمودن أوليبا خفي أوليبا الكرياطين أي الناس ولنكراني ولي وني مزيغن كتالانت أمزانات براكا الزغايا الزغيادة تغرات تبار انزاناتا الكرياطين En temps dels consolats de mar, hi havia molts mariners i mercaders catalans als principals ports de Damasc. Per aquesta raó, trobem mots d'origen català i namazic, com ara, Teresa o Tresxa, Enzeneta, a partir del català xarxa, o Davanta, a partir de davantar. Fa 100 anys hi havia uns 100.000 catalans parlants a l'Algèria francesa, menorquins i rossillonesos predominaven a Alger, mentre que els alacantins prevalien a Orà. Actualment, l'amazic és la tercera llengua més parlada a Catalunya, després del català i el castellà, i és que la major part de persones originàries de Marroc que viuen a Catalunya provenen de regions amazigòfones. Pa, Agrum, pano, Abazin, pa rodó, Tangult, Tugrift, pa rodó fet a la brasa, Teknift, coca grossa de pa rodó cuita en cendra i brases, Abadir, coca grossa i plana de pa, Aqarib Nugrum, pa sense llevat o ferment, Afdir, Arxis, pa alís cuit a la sorra calenta pels nòmades, Tufdil, pa cuit damunt de pedres escalfades, Agrum Nufan, pa amb llevat, Mumtin, Anamtan, diminutiu, Tanamtant.